Şöyle güzel bir Zazomi suyu ister misin Bartleby? Sahilde sıcak bir günü serinletmenin en güzel yolu budur. Hızlı içip beynini dondurma yeter. Kafam gayet sıcakken beynim nasıl donabilir ki True? Beyin donması soğuk şeyleri çok hızlı içince hissettiğin şeydir. Yavaşça iç bakalım. Beyin donması. Vücut donması. Pati donması. Kuyruk donması. Kuyruk donması. Kuyruk donması isteyen. Yakaladım bir. Güzel, inanılmaz. Gökkuşağı kralı ve nöbetçilerine de ikram edeceğim. Misafirlerimi karşılamak için büyük bir girişe ihtiyaç var. Ve krallığı görmek için bir sürü pencere. Oo, balkonu unutmayın. Oradan vatandaşlara sesleneceğim. Susadınız mı majesteleri? Evet, teşekkür ederim True. Kale yapımcılarım ara verebilir. Buz gibi Zazoni suyu. Çok hızlı içmeyin yoksa beyinleriniz donabilir. Ne olamaz. Krallara layık beyin donması. Tazelik veriyor. Ne düşünüyorsun? Kumdan kalem gerçek gökkuşağı kalesine benziyor mu? Vay canına. Hangisi hangisi bilemiyorum. Bartleby, suyun geri kalanını bitirdin mi yoksa? Ben mi? Hayır. Ne, öyle mi? Dur bakayım. Titreme yok, soğuk yok, beyin donması yok. Hayır, ben değildim. Hey! Bir deniz balonu. Oo, çok tatlısın. Bütün suyu sen mi içtin? Sorun değil. Sanırım biraz serinlemek istedin. O zaman hadi yüzelim. Evet, sanırım bu gölge işe yarar. Denize gitmek istemeyen deniz balonu mu? Böyle deniz balonu olmaz ki. Neredeyse başım derde giriyordu. Ne kadar da alışılmadık. Deniz balonları sudan hiç çıkmazdı. Su hiç serin değil. Sıcak. Çok sıcak. Gölgede serinlemeye çalışıyorlar. Belki de yaşayan denizde bir sorun vardır. O zaman kontrol etsek olur. Takip edin. Gel Bartleby. Beni bekleyin. Yaşayan denizi biliyor musunuz? Evet, çok çok eski. Küçük bir birikinti olduğu zamanları bilirim. Oo, büyük ve harika yaşayan deniz. Benimle buluşmanı rica ediyorum. Gökkuşağı kralı, seni görmek çok güzel. Bunlar benim arkadaşlarım True ve Bartleby. Seninle tanışmayı çok istiyorlar. Gerçekten çok memnun oldum. Yaşayan deniz bugün pek keyifsiz görünüyor. Eğer sorun olmazsa... majesteleri, iyi misiniz acaba? Sıcak benim uykumu getiriyor. Sıcak benim de uykumu getiriyor. Yaşayan denizde kedilik olmalı. Ama suyunuz her zaman soğuktur. Sıcak günlerde bile. Bu doğru. Buz yıldızı ailesi beni serin tutuyordu. Buz yıldızı mı? Evet, yaşayan denizi serin tutuyorlar. Bartleby'nin Zazoni suyundaki buz küpleri gibi. Gerçekten öyle. Denizin derinliklerinde yaşıyorlar. Ama bugün onları hissedemiyorum. Şok eden pembe. Ya buz yıldızlarına bir şey olduysa? O zaman yaşayan deniz ısınır. Deniz yaratıklarının yaşayamayacağı kadar hem de. Hemen gidip buz yıldızlarını kontrol edelim. Oh, çok minnettar olurum gerçekten. Bir şey değil. Ah. Balon bakıcılarına ihtiyacımız olacak. Zavallı deniz dostlarımız.
Onları serinletmeye çalışmalıyım. İyi fikir majesteleri. Siz bunu yaparken Bartleby ve ben de buz yıldızlarını bulalım. Yoo, Kümilo! Merhaba Kümilo. Yaşayan denizin derin suları üzerinde uçalım lütfen. Güle güle. Su! Her yerde su! Yaşayan denize mega, devasa, muazzam deni demeliler. Sanırım çok büyük deniz demek istiyorsun. Ve birkaç tane tekne görüyorum. Onlar tekne değil. Buz yıldızları olmalılar. Eğer birini yalasam neler olurdu sence? Gelmiş geçmiş en soğuk beyin donmasını yaşardın. Suyu hemen soğutmaları gerekiyor. Buz yıldızları düzgün çalışıyor mu? Kedi patisi testimi yapayım bakalım. Brr, yine patit olması. Miau. Yaşayan deniz koca bir aile buz yıldızı olduğunu söylememiş miydi? Burası büyük bir deniz. Aramaya devam edelim. İşte bu. Hafif bir meltem sizi serinletir. Dikkatli olun. Herkese yetecek kadar gölge var. Amanın. Artık herkese yetecek gölge kalmadı. İyi misin küçük deniz balonu? Pekala, şanslıydık. Sizi gölgede ve serin tutmak için yeni yöntemler bulmamız gerek. Bu bana bir fikir verdi. Bu tarafta buz yıldızı yok, şu tarafta buz yıldızı yok. Bütün her yönde buz yıldızı yok. Vay canına, başım döndü. Düşebilirim. Hop. Yakaladım seni bir. Of. Dur, bir tane gördüm. Hayır, daha önce gördüğümüz buz yıldızı bu. Pati izini görebiliyorum. Ah, doğru. Dur bir dakika, daha önce iki buz yıldızı vardı burada. Diğeri nereye gitti? Bilmiyorum. Her yere baktık ve hala diğer buz yıldızlarını bulamadık. Ve hatta birini kaybettik. Neler oluyor hemen öğrenmeliyiz. Dilek yardımı zamanı. Kümilo, dilek ağacına gidelim lütfen. Teşekkürler Kümilo. Buralarda mısın Zee? True, Bartleby, buraya gelin. Eğrelti otuğu üflemeye başla. Serinlemek için eğlenceli bir yöntem. Eğlenceli ve kullanışlı. Direkleri her türlü hava için hazırlıyorum. Rüzgarlı hava, soğuk hava ve güneşli hava. Böylece benimle Gökkuşağı Krallığı'na geldiklerinde her türlü havaya hazır olacaklar. Kesinlikle. Buradaki soğuğa alışıyor. Beynin donması. Pekala geçiyor. Bu direkte sıcak güneşli günlere alışıyor. Aa, dikkat! Yakaladım. İyi misin küçük dostum? Sen de serinlemek için mi geldin? Aslında yaşayan denizi serinletmemiz gerekiyor. Buz yıldızları ortadan kaybolmuş. Hayır. Demek yaşayan deniz ısınıyor. Deniz balonları serinlemek için denizden sahile geliyorlar. Durum çok ciddi. Bunu biraz düşünelim. Buz yıldızlarını bulmak için yaşayan denizin her yerine baktık. Ama onları bulamadık. Belki de bir sebeple suyun altına gitmişlerdir. Büyük ihtimalle. Bu yüzden su altını araştırmak için dilek yardımına ihtiyacımız var. Sonra buz yıldızlarını geri getirene kadar yaşayan denizi serin tutmamız gerekiyor. Hepsi bu. İyi düşündün True. Bir planın var ve bunu yapmaya hazırsın. Üç dileğini alma zamanın geldi. Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Paylaş benimle. Sihrini göster bizlere.
ne kadar eğlenceli dilekler. Bakalım dilekopedi güçleri hakkında neler söylüyor. İlk dileğin... Üşützi. Her şeyi anında donduran, soğuk ışınları gönderen dondurucu bir dilek bu. Bu mükemmel. Kayıp buz yıldızlarını bulmak yaşayan denizi serin tutmamızı sağlayacak. Denizi dondurmaya hazır mısın Üşützi? Evet diyor. Ama kuyruğumu bundan uzak tutun. Bugün yeterince üşümedi mi? İkinci dileğin... Buba. Suyun altında nefes almanı sağlayacak bir su altı dileği. Denizin üstünü zaten aramıştık. Altını da aramak için bulabileceğimiz tüm yardımı alalım. Tabii ya. Bu kedi ancak içecek Zazoni suyu kalmadığı zaman suya dokunur. Kusura bakmayın. Son dileğine gelince... Basket. Sertçe yere vuran bir direk. Yerde zıplayıp tepinmek onu çok mutlu ediyor. Tepinen bir dilek buz yıldızlarını bulmamıza nasıl yardım eder bilmiyorum. Ama yanımızda olman çok güzel. Teşekkür ederim Zi. Ve dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı. Bol şans Rue ve Bartleby. Teşekkür ederim Zi. Hey bak! Sahilde yeni bir kumdan kale var mı? Diğerinden daha büyük. Gökkuşağı kralı deniz balonlarını serinletmenin bir yolunu bulmuş. Evet. Sonunda rahatladıkları için çok mutluyum. Ama yaşayan deniz yakında serinlemezse burası çok kalabalık olacak. Buz yıldızlarını henüz bulamadık majesteleri. Ama yardım için 3 dileğimiz var. Gidelim Kümülo. Bol şans. İşte burada. Patizimi nerede görsem tanırım. Zavallı buz yıldızı. Yaşayan denizi tek başına soğutuyor. Sana yardım getirdik. Pekala üşütsin. Yaşayan denizi serinletme zamanı. Zip zap so seni seçiyorum. Uyan üşütsin. Dilek gerçekleşsin. Merhaba üşütsin. Bakalım ne kadarını buza çevirebileceksin. Tam güç. Harika işte Üşütsi. Tüm o serinliğinden uzak durabilirsin artık. Ah, çok daha iyi. Serinlik için teşekkür ederim. Bir şey değil yaşayan deniz. Ama o kadar büyüksün ki her yeri donduramadık. Çok yardımı oldu. Ama buz yıldızları olmadan serin kalamam. Buz yıldız ailesinin geri kalanını bulacağız. Söz veriyorum. Oh. Pekala Kümülo. Buz yıldızlarını yaşayan denizin üzerinde ara, ben ve Bartleby'yi de altında arayalım. Ya da şimdi sesi düşünüyorum. Kümülo ve ben burada kalabiliriz. Böylece nemli ıslak kedi olmam. Kedi yine yakala. Yine kuyruk donması. Bu gerçek olamaz. Kuyruğum için çok kötü bir gün. Bir deniz balonu daha. Eminim buradaki soğuk suyun peşindesindir. Dikkat et. Buzu daha yeni yaptık. Sanırım oynayacak birilerini de istersin. Neden? Neden diğer yaratıklar beni karşı konulmaz buluyor acaba? Çok sevimlisin bir. Sen küçük baloncukla kal. Ben de kayıp buz yıldızları suyun altında mı bir bakayım. Baba, işini yapmanın zamanı geldi. Seni seçiyorum. Uyan baba. Dilek gerçekleşsin. Merhaba baba. Hadi suyun altında gidelim. İyi şanslar Tru. Merak etme buz yıldızı. Ailenin geri kalanını bulacağım. Bir halat mı?
Denizin altında halatın ne işi var ki? Buz yıldızını çekiyorlar. Birileri onu alıyor. Bu etrafta zıplayıp bütün buzu kırmaktan daha iyi değil mi? Hop! Top gibi mi görünüyorum? Beni yere bırak. Nazikçe demeyi unuttum. Bakın son buz yıldızı gidiyor. Son buz yıldızı gidiyor mu? Çok kötü. Ve bu daha da kötü. Tut beni! Deniz Blab'ı nereye gidiyorsun? Hey durun. Neden endişeleniyorum ki? Ninja kediler buz kütlesinden hoplayabilirler. Bir, iki, hadi ninja kedi. Hayya! Ya, kuru kalmalıyım. Kuru kal. Kuru kal. Ha? Kuru kaldın. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler. Seni kucaklardım ama koca buna kaskını takıyorsun. Bu garip. Daha sonra sarılırız bir. Tamam. Şu anda yakalamamız gereken buz yıldızı var. Kümülo. Hiç buz yıldızı buldun mu Kümülo? Ben de bulamadım. Ama artık neler olduğunu biliyorum. Kayıp buz yıldızları batmadı. Ya da sürüklenmedi. Birileri onları topluyor. Topluyor mu? Neden birileri buz yıldızı toplasın ki? Emin değilim. Biz de bunu öğreneceğiz işte. Baba, su altında yardım ettiğin için sağ ol. Buz yıldızının bu tarafa gittiğini biliyorum ama artık göremiyorum. Hey, belki benim deniz balonu dostum görmüştür. Evet. İşaret eden dostumu izleyelim. Bak, bir ipucu var. Bir sal ve kürekler. Ve hala ıslaklar. Buz yıldızını getirdikleri yer burası olmalı. Bir şeyler buraları soğutuyor olmalı. Bunu duydun mu? Buz yıldızları. Hepsi burada. Söyleler. Affedersiniz. Sorun yok. Sizi korkutmak istememiştik. Benim adım True ve bu da Bartleby. Koylarını nasıl bulduğumuzu merak ediyorlar. Ben de bunu nasıl bildiğimi merak ediyorum. Bartleby, sen kayaca konuşuyorsun. Yani şey, birazcık bilirsin. Kedi çok iyi konuşmacıdır. Sizi buraya kadar takip ettik. Buz yıldızlarını toplayanlar sizler misiniz? Buz yıldızlarını evlerini serinletmek için getirdiklerini söylüyorlar. Buz üzerinde oynamayı seviyorlar. Ama buz yıldızları yaşayan denize ait. Onlar olmadan suda yaşayan yaratıklar için çok sıcak oluyor. Üzgün olduklarını söylüyorlar. Lagünü dondurup paten yapmak istemişler. Yaşayan denizi ısıttıklarını bilmiyorlarmış. Ama burayı serinlettikleri kesin. Tüm buz yıldızları aynı yerde olursa aşırı soğuk olur. Buz yıldızlarını buradan götürmek gerekiyor. Gelin bakalım çocuklar. Pekala arkadaşlar, hazır olun. Ve çek! Bu buz gibi donmuş. Ortalık ısınana kadar buz yıldızlarını buradan götüremeyiz. Ve tek bir dileğim kaldı. Bas git. Vuran dilek burayı ısıtmamızı nasıl sağlayabilir ki? Durun. Belki sıcağa ihtiyaç yoktur. Yaşayan deniz donduğu zaman deniz balonunun nasıl buzda zıplayıp kırdığını hatırlıyor musun? Evet, ben neredeyse ıslanıyordum. Evet, kediler böyle şeyleri unutmaz. Bas git aynı şeyi yapabilir. Tüm buz kırılana kadar vurur ve vurur. Sonra buz yıldızları serbest kalır ve onları buradan götürebiliriz. Bu fikirle yerinde duramıyorum. Dilek yardımı zamanı. Zip zap zo, seni seçiyorum. Uyan bas git.
vurunca biz de hop diye zıplarız. Basketbol diye vurunca her yere bam bam vururuz. Basketbol diye vurunca sesi duyuyor musunuz? Basketbol diye vuruyor koca ayağımız yere vuruyor. Hop hop hopla zıp zıp zıpla. Patiler yukarı patiler aşağı. Hopla basket vursun. Devam et ve sakın durma. Basketbol diye vurunca surat asmaz herkes güler. Basketbol diye vurunca kırmaya başlıyoruz. Basketbol diye vurunca hiç şüphe var mıydı ki? İşte böyle hopla böyle zıpla. Basketin olayı işte bu. Basketin vuruşları işe yaradı. Tüm buz yıldızları serbest. Buz yıldızı ailesini yaşayan denize evlerine geri götürme zamanı. Şimdi su nasıl hissediyor? Artık yeniden serin ve güzel. Kış gelip yüzeyim buz tutunca kaya yaratıkları gelip üzerimde paten yapabilir. Teşekkürler yaşayan deniz. Bunu duydunuz mu? Labara labara. Oh, tekrar serin olmak ne kadar da güzel. Bir dalga geliyor şimdi. Öyle zaten. Aa, ama deniz balonları beni koruyor. Aa, beni kuru tutuyorlar. Şimdilik.